Хакас ипчілерінің «Алтынай» пірігізі республиканың халыхтар чуртазында уғаа ӧткін хайынча. Аның араласчылары чыллай пірее иткен тоғыстың салтарын идерге полған на сай пірее аймахта чыылысчалар. Пӱӱл тес Асхысха читті. «Алтынай» пірігізінің адынаң, мына, 40 тастағы сыйнаң, 30 отынаң улуғлап прайзыбыс азырапчабыс. Пӱӱнгі пайрам амыр-хазых иптіг иртсін. «Алтынайның» пӧліктері полған на город-аймахта тоғынчалар. Олар пу чыылығға постарының делегацияларын ысханнар. Асхыссар прай 100 кізі кил парған. Аймах пазы Абрек Чалтыгмашев халых пірігізінің устағҷызын Татьяна Майнагашеваны апарчатхан тоғызы ӱчӱн чылығ алғыстаан. Пу кӱнде ипчі кізі политикада, халыхтар чуртазында, ӱгредіг паза имнег киреенде, культурада маңнаныстығ істенче. Ағаа хоза ибдегі тоғыстарны идерге тус тапча. Піс тігі неделя иртіргебіс, пістің тоғыстар мында, мероприятие полған, я. И вот аны хоостыра, я, пістің 99 процент прай кем айғасча пу чуртаста аймахта, я, ипчілер. Прай тоғыстығ парчалар. Пістің чарымы ӱлгӱлер, муниципальное пу поселение хоостыра, я, тоже ипчілер. Но это ол же, значит, позы, раз ипчілер тоғынчалар, аның ӱчӱн улуғ, хайди, статус оларға пирерге кирек. Чыылығ тоғазығ Россияда таныхталчатхан Іҷе кӱні таңда даа ирткен. Іҷе — аарластығ паза нандырығлығ ат. «Алтынай» пірігіс кӧп палалығ іҷелернің сурығларынаң айғасча, оларны пӧгерге хабасча. Тӧреен тілге дее ӱгредерінде іҷенің хозымы сині чох аарлығ. Іҷе кізі прай ниме ӱгретчедір. Тадар даа тілін амды пілерге, іҷе кізі кічігдең ала чоохтаспазын полза, тадар тілібістің чох таа полаҷах. Нинҷе пар районнарның аразында Асхыста кӧбізі тадар тілінең чоохтасчалар. Анда вот уғаа улуғ тоғыс иділчеткені. Анда хайхастығ даа тигі чарир. Пістің тадар чон прай районнарда пар. Че Асхыс чоны тадарлапчатханы, хайди удурлапчатханы уғаа чірек чахсы истіг. Прай ниме пасталча іҷе-пабадаң, іҷедең. Пабалар полысчалар, но іҷенің сӧзі прайзынаң пик. Кӧп палалығ сӧбірелерге полысчабыс. И хайди тигі, чыылысчабыс, анда прай нимені чоохтазып, анаң, ниме, чуртасха кирчебіс. Ипчі кізінің паза іҷенің омазы чайаачы тоғыстарда кӧзідіге хакас паза орыс тілінең пазылған кибелістер паза чоохтар чыындылары турғызылғаннар. Лариса Чебодаева позының тоғыстарында ідӧк іҷенең палғалыстығ аймах сурығлар кӧдірче. Сӧбіре, іҷе кізі, іҷе кізінің сӧбіредегі орны, аның кибірлерге тудынчатханы, хайдағ сӧбіре пик полча, хайдағ сӧбіреде, ниме, сайбал парча, ноға ол сайбал парча, ипчі кізінің, ниме, чуртастағы орны, ӧӧні. Вот ол ниме, мин, ниме, чайапчам «Ӧбекелер чолларынҷа», «Ӱгренҷі ууҷаның чоохтары» тіп, ӱс кинде сыххан. «Алтынайның» устағҷызы Татьяна Майнагашева республиканың город-аймахтарындағы пӧліктерінің тоғыстары пір кӧстегнең парзын тіп кӱстенче. Кӱн сурығларын хайығда тутча. Аннаңар даа халых пірігізі орындағы ӱлгӱлерінең хада ынағ тоғынча. Субботниктер иртірчебіс, школаға парчатхан палаҷахтарға полысчабыс, уян чуртапчатхан кізілерге, ниме, чааҷыларға ахчадаң полысхабыс СВО-зар. Анаң, ниме, посылкалар ікі хати иткебіс, ам пазох тимнепчебіс. Пу пайрам ирт парған соонаң піс, ниме, сразу андарылдыра парабыс, ол нимелерді идерге кирек. Халыхтар чӧрімінде ӧткін араласчатхан ипчілерге аарластығ пічіктер читірілген. Чыылысхан чонға пос кӧңнінең ойын турғысчатхан чайаачы устар чапсых ойын кӧзіткеннер. Алексей Боргояков, Алексей Бурнаков, хабарларға.